Kastalatibyan! Hit ita! Adtoy manen ti sabali pay apakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Ti tao adina ammo ti agpasensya asideg ken kuana ti gulo. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Carlota, congratulations! Makiasawa ka mat gaya man. Thank you. Ngam, apay ani JR Pay. Nagado di ta lalaki. Ay na, nag-sweet ngamin. Nakaanos nga umay mangtid iti regalo na anak natin kan prutas. Angam, amangan no saan mo nga mo? Man nakiapa ti pamilyada. Anya kumaita. Ay na, Carlota. Kanayon da ang maibarbarangay iti lugar mi. Idila na minsan, impabarangay da manen ni nanang na. Tainapa na dya ka aruba da. Ijak man ang mo. Ay na, talagaan na inlawak sa akin ni JR. Kaano aya ti kasaryo? Inton June 8. January pa'y laang ita. Isu nga adda pa'y panawin mo nga agpanunot anaimbag. Carlota, imay intay din ni manong mo dyan may sababoy abingay na itikasar mo. Kakitaan, ay na, naglukmag. Papartyan na talaga. Tatang, anya nga tanong. Anuan niya? No ibabawik ti panakiasawak. Anya? Tapay nga ibabaway. Kat nalpasan na nagsasaritaan tayo kadagiti naganak ni JR ti kasaryaw. Naipakaamumatan kadagiti amin akakabagyan tayo ti kaaldawan ti kasaryaw. Umay dagiti taga Ilocos ken taga Pangasinan nakakabagyan tayo. Tatang. Anya ti pampanunutem? Idi pa'y kumanagbabawi ka Idi saan pa'y natulag ti kasaryaw? May tuloy ti kasar. Di na kami ikan iti pa kay babaynan, Carlota. Awan babain dagita at tao. Idarum kunto pa ida. Asino nanang? Dagiti karuba. Tagikwanda katimula ni tatang mamanggan. Itatagbungbungan. Nakman asaan tay panabas ko. Diyak mapalabas da ito yung aramidin da. Nay, ingkalukatan tay ridaw. Sige na. Inakasahan tay panabas nanang. Sikan ata nakatugawa kon. Masaduta ka tumakdirin. Anyakit ni nanang na ya. Apay ang nagbayag mo alukatan ti ritaw yun. Sikamat gaya, mahal. Asino dayta, JR? Amangan no dagiti man umay agdawat iti makanan. Pagawidan, di dalag babaen. Agong ungat ni nanang. Ni Carlota nanang. Ay, umunag ka, mahal. Umay ko la ito day ti design ti wedding invitation ta. Ay! Si kamagayam dayta, Carlota. Nala, agtugaw ka balasang ko. JR, kayalaan iti meriendana. Darasan. Nadamag mo ka di nagsasangod da JR kanjay dinanog na iti barangay hall? Awan mo tinadakdakamat ni JR kanya. When tamabain kan ka. Kaya't ko nga ibabawi ti kasarmi. Ngam, nalpas mat ngamin ng titungtungan. Ay na, di kamot ngamin nagdamdamag. Kaya't ko maikamang ka dito'y lugar mi. Hanggang saan kumamot atay dya JR Bayam ta usarak day to istik ko kankwana. Istik? An-anwam ngay dayta? Para laang kadagiti nabangad a pupils dayta. Istik kong kunam lang, friend. Ngam na birtod day to Abalayan. Dua nga aldaw, ngagpasala tayo, inton kaldawan ti kasar, dagiti anak ta. Anya? Dua nga aldaw, abalayan? Ay, agasam nga itipuyat kan banog tayo no kasta.
Ay, kasta talaga, no agpakpakasar kami, abalayan. Tapno ado ti umay. Anya? Dua nga aldaw. Di ba kasta unay na puyat kan bannog tayo abalayan? Dua nga ron ngal daw. Na, Kasta, no agpakpakasar kami, abalayan. Tapno ado ti umay. di la mabalin na may salang nga aldaw. Dua nga ron ngal daw. May salang. Mita, ipili na kiden. Dua ko nakke. May isa nga rod. Dua. May isa. Nanang, saan nyo ang pag-apaan dayta? Basta dua ngal daw ti pasala. May isa. Mita, dua ngal daw. Ado ti kabagyan mi nga umay. Ado kami mat. Hanggang mumdasan di may sangal daw. Ay, di mo ipilit ti kayat mo, abalayan. Dada kamay ti kalakyan. Da kamay ti rumba nga masuraw. Di ka matagsao iti kasta, abalayan. JR, anawa man ni nanang mo. Nanang, sumari. Ay, saan nakapaabak ka nakaw? Kasar mo day tao. Sika, a paboritok nga nakaw. Irwar mo pailaang ni nanang mo. Nanang, rumorta pa ilaan. Pintag palami eh. Dinak man igaman. Ibatanak, JR. Ay. Agsasaoak pa ilaang. Dinak igaman. Agdapay kayat ko nga ibaga. Ibatanak ko na! Congrats, pare koy. Nakaasawa ka madlaan ngayon. Oh, magyaman na ka. Time may kang nga babarkadak. Uy na. Imay kami amin. Tasuportaran da ka. Oh, regalo mi kan ka. Uy! At dapat gayang regalo yun ah. Uy na. Nagko-contribute kami dito ha. Ay, kaya mga na. Ay, kasano nga pare? bisita. Sa balinton tibiyag mo, taddan asawam. Saan ka na mabali na makiininom ka na kami iti rinabi eh. Awanin ti jamming tayo. Anya, asa na mabalik? Siyak ti lalaki pare. Siyak ti ari iti pagtaangan mi. Di ka man nagsawi iti kasta. Maestra ni bakit mo. Di mo amo ay nauyong ti maestra. Nasingpet ni Carlota. Diyak pa'y nakita ang nagungit. Nagswerte ka pare JR. Nasingpet a maestra tinasawam. O anya, kumusta ti ada asawa na, Carlota? Ay na, nagragsakak, friend. Nag-sweet ni JR. Amin, iawat na kanya. Wow! Nasayat ano kasta? Isa ti masapa abumangon iti agsapa tap nagluto. Oh? Anya langan nga iti aramidam. Awan, jay lamangan ti aramida. Kat no makabangon na, itimplaan nak pa yan iti kape. Ay na, nagsayat mo tan. Una, iso pa yan ti aglaba iti badok. No makasangputak iti balay mi, nakalinis pa yan. Ay, amo na siguro ama naglinlinis ka, Carlota. Imbagak ngamin kan kwa na, adyak kayat tinarugit a balay. Imbagak kan kwa na, anaungatak no masangputak di balay anarugit. Nasingpet mat gayam ni JR. Uwan, friend, nasingpet. Awan makunak iti kinasingpet na. Mayat ano kasta? Mayat launay, friend. JR! JR! Ayan mo! Adak iti salas, nanang. Aglinlinis ah. Ayan tay panabas mo! Apay manan? Maumakaon! Umay ka sumaningerte na kautanga kon. Ha? Imbagak lang nga ron ngawan pagbayad kon. Ngam, umay na bugka-bugkawan ay. Nay. Saan arumbang aramidin na daytakan ka, nanang? Bakbakitan kan? Bugka-bugkawan na ka. Nanan, irwar mo man tay panabas mo. Ay, wood man. Inak man asaan. Darasama! Wayne! Ne, apay, anyat mapaspasamak ditoy. Ay, kwa. Ayan dyan panabas ko. Anom ti panabas. Asa, tadatagbatak. Anya, Jag sing-singer ka ni nanang. Di ko na siguro. Mabutang ti pamilya may. Oho. idulin mo day ta panabas mo. Napay nga idulan ko ngay. Asa nga rin pagtagbat ko. Tano makapatay ka? Apay, tikunam, nalakati agbalin a kriminal? Di nakmanlapdan, Carlota. Sige. Asaam day ta panabas mo. Tano makapatay ka, makaammo ka itibiyag mo. Ha?
Apay ti kunam, tulungan ka ang makarwar ije pagbaludan? Ha, saan? Ijay ka ang malungsot. Oh, ayan tay panabas nga inasam. Wah, ni Carlota man. Awan ti panabas nanang. Indulin kon. Apay ngay, iruan mo. Ah, Tanay, agdapay latay nakautangak dita. Saan anala ka ti agbalin a kriminal nanang? Kaya tiyo ka di ang makapatay to'y anak yo? Kasanon ngay ti agbalin nga apo ko yo no maibalod ni JR. Adan apokok. Wan nanang, iso abayadan yun ti utang yo. Tapno saan da kayo nga umay sing-singiren dito'y balay. denggam timbaga ni Carlota, nanang. Bayadan yun, tinakautangan nyo. Oh, pare JR! Dumagas ka mat dito, ayan may ababarakadam. Ah, nalabsan kayo nga giinom itay bigat. Ito, malaman nga mag-inom ko'y pailang. Sigakit di may... Nangasawa ka lang, di na kamin amam mo, ha? Mapanak kami ni Jibangkag, mga pare. Anas ka na makaurnungak iti kwarta nga usaran ni Bakit. Tani, dandani aganakan. Uy, ganagaman ni Bakit mo. Di, agsat ka pa eh. Puro ka magtrabaho. Oh, isat mo. Ala. Naingal ah. Ah, sige. Ito ka pa pare. Ah, ay saan tama pa nakaglutaw? Nya. Andar kan samatan. Ah. Kabagyam ka din ni Andres. Abay nga palpalubos mo nga anderan na ka ni Bakit mo. Ay, sa anak nga ander ah. Ander disaya. Ay. Ander gaya, ma'am. Ander ko. Abay, dinanog na kamadlatan ha. Oh. Kito ko na mga ander ah. Anya, kaya't mo bay. Huston. Pasubsuban ka man ay. JR, anya tinaramid mo, ha? Ang kwa. Dinanog mo kanon ni Berting abarkadang? Gungguna na ah. Ibaga na kid din nga ander ah. Di pinasubsuba kaon. Apay, di mo amo ang nakababain tinaramid mo? Ireklamo da ka manon ije barangay hall. Sangwak ida ah. Apay, tiko na da mabuto nga. JR sabali itan. No idi, linawas ka ang maibarangay. Saan kumamot itan ah? Di na kumamot ibabain. Anya langan ti may bagadag iti co-teacher ko? No saan ka ang mabagbagaan? Ala, Bakit? ingka dumawat iti dispensar kini Berting. Anya? Ay, unay ka matay. Diyak marami day tabakit. Saan ko nga ugali ti dumawat iti dispensar? Mapankawon no saan? Aha. Ayan nan ta stick ko. Ay, bakit? Anya ka matay. Anan mo ti steak? Di nakbut aramidin agridwal ah. Mapankawon no saan? Ay, oo, mapaanak ko. Anay ko. Limtag to'y bibig ko. Manungal daw na sa anak nakapangan. Pare, sorry ah. Sorry nga. Anay ko. Nagsakit, nagsawak. Ala, intay paaga sa ospital. Pagasan ka pare. Wala. Taurela na ikatimay sa ang ibang ko. Pasensya ka na. Jack, ba't na kontrol ti ungot kon? Santo na maulit pare. Carlota, saan mo ito na may barbarangay dagiti agina? Ay na friend, talaga asaanan. Tano maibarangay ni Nanang, ni JR Tungtak. Kabutang natistik ko. Ha? Isumot lagayam ang ay jay laptan ayan nyo ti ayan dahi ta istik mo. Talaga Jak kayat nga dakaap apa da. Imbag man tadanggan na ka ni JR. Ay na, one friend. Ngamin, ipalpalawag ko kankwana. Ati tao adi na amot agpasensya. Naasidag kankwana ti gulo. Correct, friend. Ay, nagriga ti adda ka apa na. Dan. Nagsardan ka nagsangit apok.
Adda dito ni Lula ganda. Nanang, ada di agsing-singir ka na kayo apaday o bakit? Agong unget, berberokan na kayo. Ay, adda pa'y gayam na bati nga utang ko. Alaing kay kasarita. Ay, isaan na yun tani agaw awirak. Awirak to napintas nga po ka. Pakitid mo man lakang kuha na dahil bayad ko. Ah? O sige, Nanang. Ibagam thank you, Thank you, tanaanos nga agsubli-subli nga agsingir. Sige, Nanang. Kunakit di ano mapanyumanin ungtan. Ay, isaan? Diyak kayat ti agunget. Tama nga no dumakkel ti apo kok anaunget. Akas kanyak. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti tao adina ammo ti agpasensya, asidegken kuana ti gulo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.